Liturgia de las Horas. Laudes. Solemnidad de Nuestra Señora de Guadalupe, patrona de América. Señor, abre mis labios, y mi boca proclamará tu alabanza. Salmo invitatorio. Antífona. Vengan, adoremos a Cristo, Hijo de la siempre Virgen María. Vengan, aclamemos al Señor. Demos vítores a la roca que nos salva. Entremos a su presencia dándole gracias, aclamándolo con cantos. Porque el Señor es un Dios grande, soberano de todos los dioses. Tiene en su mano las cimas de la tierra. Son suyas las cumbres de los montes. Suyo es el mar porque Él lo hizo, la tierra firme que modelaron sus manos. Vengan, postrémonos por tierra, bendiciendo al Señor, Creador nuestro, porque Él es nuestro Dios y nosotros su pueblo, el rebaño que Él guía. Ojalá escuchen hoy su voz, no endurezcan el corazón como en Meribá, como el día de Masá en el desierto, cuando sus padres me pusieron a prueba y dudaron de mí, aunque habían visto mis obras. Durante 40 años aquella generación me repugnó y dije, es un pueblo de corazón extraviado que no reconoce mi camino. Por eso he jurado en mi cólera que no entrarán en mi descanso. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Vengan, adoremos a Cristo, Hijo de la siempre Virgen María. Himno. Ayer, alba en el alba, subiste presurosa por servir a tu prima, cual sierva ante los siervos. Hoy a México bajas, cual rosa misteriosa, para anunciar al indio que en sus ratos acerbos jamás estará solo, porque jamás, oh madre, has sido en nuestra historia cobarde subterfugio. Porque tú eres la escala ante el Hijo del Padre, tú el regazo y el puente, tú defensa y refugio. Eres cifra y compendio de nuestra patria suave, eres signo y sustancia de nuestra nueva raza, eres lámpara y cuna, eres báculo y ave, eres vínculo y nudo, eres tilma, eres casa. Por tus manos en hueco, patena de ternura, consagramos al Padre de todos los consuelos, por el Hijo en la llama quemaste la amargura, del sudor hecho lágrimas y el júbilo hecho anhelos. Amén. Salmo 62. Antífona. ¿Quién es esa que surge como el alba, hermosa como la luna y límpida como el sol, imponente como escuadrón a banderas desplegadas? Oh Dios, tú eres mi Dios, por ti madrugo. Mi alma está sedienta de ti. Mi carne tiene ansia de ti, como tierra reseca, agostada, sin agua. ¿Cómo te contemplaba en el santuario, viendo tu fuerza y tu gloria? Tu gracia vale más que la vida, te alabarán mis labios. Toda mi vida te bendeciré, y alzaré las manos invocándote. Me saciaré de manjares exquisitos, y mis labios te alabarán jubilosos. En el lecho me acuerdo de ti, y velando medito en ti, porque fuiste mi auxilio, y a la sombra de tus alas canto con júbilo. Mi alma está unida a ti, y tu diestra me sostiene. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. ¿Quién es esa que surge como el alba, hermosa como la luna, y límpida como el sol, imponente como escuadrón a banderas desplegadas? Cántico de Daniel. Antífona. Yo soy la siempre Virgen Santa María, Madre del Verbo Dios, por quien se vive. Criaturas todas del Señor,
bendigan al Señor, ensálcenlo con himnos por los siglos. Ángeles del Señor, bendigan al Señor. Cielos, bendigan al Señor. Aguas del espacio, bendigan al Señor. Ejércitos del Señor, bendigan al Señor. Sol y luna, bendigan al Señor. Astros del cielo, bendigan al Señor. Lluvia y rocío, bendigan al Señor. Vientos todos, bendigan al Señor. Fuego y calor, bendigan al Señor. Fríos y heladas, bendigan al Señor. Rocíos y nevadas, bendigan al Señor. Témpanos y hielos, bendigan al Señor. Escarchas y nieves, bendigan al Señor. Noche y día, bendigan al Señor. Luz y tinieblas, bendigan al Señor. Rayos y nubes, bendigan al Señor. Bendiga la tierra al Señor. Ensálcelo con himnos por los siglos. Montes y cumbres, bendigan al Señor. Cuanto germina en la tierra, bendiga al Señor. Manantiales, bendigan al Señor. Mares y ríos, bendigan al Señor. Cetáceos y peces, bendigan al Señor. Aves del cielo, bendigan al Señor. Fieras y ganados, bendigan al Señor. Ensálcenlo con himnos por los siglos. Hijos de los hombres, bendigan al Señor. Bendiga Israel al Señor. Sacerdotes del Señor, bendigan al Señor. Siervos del Señor, bendigan al Señor. Almas y espíritus justos, bendigan al Señor. Santos y humildes de corazón, bendigan al Señor. Ananías, Azarías y Misael, bendigan al Señor. Ensálcenlo con himnos por los siglos. Bendigamos al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Ensalcémoslo con himnos por los siglos. Bendito el Señor en la bóveda del cielo, alabado y glorioso y ensalzado por los siglos. Yo soy la siempre Virgen Santa María, Madre del Verbo Dios, por quien se vive. Salmo 149. Antífona. Como el águila incita a volar a sus polluelos y revolotea sobre el nido, así extendió ella sus alas y los llevó sobre su plumaje. Canten al Señor un cántico nuevo. Resuene su alabanza en la asamblea de los fieles. Que se alegre Israel por su Creador, los hijos de Sión por su Rey. Alaben su nombre con danzas, cántenle con tambores y cítaras. Porque el Señor ama a su pueblo y adorna con la victoria a los humildes. Que los fieles festejen su gloria y canten jubilosos en filas, con vítores a Dios en la boca y espada de dos filos en las manos, para tomar venganza de los pueblos y aplicar el castigo a las naciones, sujetando a los reyes con argollas, a los nobles con esposas de hierro. Ejecutar la sentencia dictada es un honor para todos sus fieles. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Como el águila incita a volar a sus polluelos y revolotea sobre el nido, así extendió ella sus alas y los llevó sobre su plumaje. Lectura breve. Sirácide, capítulo 50. Qué majestuosa cuando salía detrás del velo, como estrella matutina en medio de las nubes, como la luna en los días de plenilunio, como el sol cuando brilla sobre el templo del Altísimo, como el arco iris que ilumina las nubes de gloria, como flor de rosal en primavera, como lirio junto a un manantial, como vaso de oro macizo adornado con piedras preciosas. Responsorio breve. Levanto mis ojos a los montes, ¿de dónde me vendrá el auxilio? Levanto mis ojos a los montes, ¿de dónde me vendrá el auxilio? Señor, por ti madrugo, dame una señal propicia. ¿De dónde me vendrá el auxilio? Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo.
Levanto mis ojos a los montes. ¿De dónde me vendrá el auxilio? Cántico evangélico. Antífona. Sube a un alto monte, alegre mensajero de Jerusalén. Di a las ciudades de Judá, aquí está su Dios, como un pastor pastorea a su pueblo. Bendito sea el Señor Dios de Israel, porque ha visitado y redimido a su pueblo, suscitándonos una fuerza de salvación en la casa de David su siervo, según lo había predicho desde antiguo por boca de sus santos profetas. Es la salvación que nos libra de nuestros enemigos y de la mano de todos los que nos odian. Ha realizado así la misericordia que tuvo con nuestros padres, recordando su santa alianza y el juramento que juró a nuestro padre Abraham, para concedernos que, libres de temor, arrancados de la mano de los enemigos, le sirvamos con santidad y justicia en su presencia todos nuestros días. Y a ti, niño, te llamarán profeta del Altísimo, porque irás delante del Señor a preparar sus caminos, anunciando a su pueblo la salvación, el perdón de sus pecados. Por la entrañable misericordia de nuestro Dios, nos visitará el sol que nace de lo alto, para iluminar a los que viven en tinieblas y en sombras de muerte, para guiar nuestros pasos por el camino de la paz. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Sube a un alto monte, alegre mensajero de Jerusalén. Di a las ciudades de Judá, aquí está su Dios, como un pastor pastorea a su pueblo. Preces. Alabemos a Dios Padre Todopoderoso, el Creador por quien se vive, y digámosle: Señor, por quien vivimos, escucha nuestras plegarias. Bendito seas, Señor del universo, que en tu inmensa piedad nos enviaste a la madre de tu Hijo, para llamarnos a la fe y hacernos ingresar a tu pueblo santo. Señor, por quien vivimos, escucha nuestras plegarias. Te bendecimos, Señor, porque ocultaste tu mensaje a los sabios y prudentes según el mundo, y lo revelaste a los pequeños, a los que son tenidos por insignificantes y despreciables. Señor, por quien vivimos, escucha nuestras plegarias. Concédenos ser, como Juan Diego, embajadores tuyos, muy dignos de confianza, que llevemos a todos los hombres y a todas las naciones tu mensaje de amor y de paz. Señor, por quien vivimos, escucha nuestras plegarias. Tú, que con la presencia de María haces brillar los riscos como perlas y las espinas como el oro, haz que el amor de la Santísima Virgen María nos transforme en otros Cristos. Señor, por quien vivimos, escucha nuestras plegarias. Haz que, como Juan Diego, seamos siempre fieles al culto divino y a tus mandatos, para que merezcamos también nosotros que la Virgen María nos salga al paso en el camino de nuestra vida. Señor, por quien vivimos, escucha nuestras plegarias. Con la confianza que nos da la predilección mostrada por la Santa Madre de Dios hacia nosotros, digámosle al Padre de los cielos con profundo amor filial: Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas,
como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Oración. Señor Dios nuestro, que has concedido a tu pueblo la protección maternal de la siempre Virgen María, Madre de tu Hijo, concédenos por su intercesión permanecer siempre firmes en la fe y servir con sincero amor a nuestros hermanos. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El Señor esté con ustedes, y con tu espíritu. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo, descienda sobre ustedes y les acompañe siempre. Amén.